sin os o'ch gael na mynd sy'n. Ys mae lwgen ddeg mwy wahed. Agos ddeg mwy wahed agos wahed y casa er 2RM a llwyn sy'n lwch os rwad i fer yn ychwer i byn ar llyw. Agos casa gys on ac nyr dos mys i'n nis sy'n geisio'ch le le mae hyr yr y feilin agos mwy wahed yr y lwgen geisio'ch le sy'n y fi me ac nach un ddech chi nyr hos mys i'n casa ciol fi mae casa le ydy mylone agos tang mi cwn agos ydy'n am sy'n mwynt i'r wain yn y cilio. Agus camera os oes wfas chyrwydau, mae fi mech ymwyr yn ymwyr. Agus fi si chod brod o'n las y geol. Ni rwy'n mynd yna'n casel y hyn, mor chiap bwyd o'n sian rwyd y ta eca. Ni rwy'n mas cart ag yna er melodion. Agus bwciol tor i mwyd. Dach yma gwyntir Machas in y sbarachan, maher ys mwy oher, agos yn gobl oedd yna na drawr chi bwysdi agos y drafwr. Dar yn siat yn y mach na ydyg, siacht o ddw, gwydi nawtio, corn ar o'n lawi, nyn drwy o'n. Chwm agos as yn ei ma, na ys ma hachni yn ydyg. Agos cwydwag am ychydig drawr chi agos drafwr chi bwysdi yn ddim eisiau fes o'ch yma egin am. Preston, Lancashire, Hasna. Agus na natyr Casulum Mwyfan Chéle, Patricia, Sweeney, Eganam, as Cwelchamach a Gunda Weo. Sa rugu Mwag Jimmy, agus Mwag Jani Og, as Hasna. Agus nila hannig Pajawala, rugu Mary Ellen, yn sio yn aile. Nw gan y mar abel. Ni'n chas maher mor yn cilnir fi sias sas na fi sias gnochach le obyrs mar sin agos fi cordi nega carcolior sy'n maile ach ni'n chas e mor yn ôl gydonig sias waile ni'n chas e mor yn cil y sas na. Preston Hasna, bíonn tá fad ochain. Tháinig mé dúile níd ag seachtú sé an seo. As chamuid sé bhí gunna bhí ó, as an sin tháinig mé an seo, nuair bhí teachtóki ag maithar. Nuair a tháinig mé seo bhile as Hasna an tám sin, ní rá an bhí lóid an lefa cael chorbi chorbi. Hár. So bhí chulúna gaitse, chulú ceolta bhí cása bhair busgu bhí siad gaitse an B&C style mae'r rhaid. So, fi, ta cwrs y berd ddellis lwm Michael, Michael Barto Costello hwn ymwyd i gwni e. Si sy'n bwyr yn siw am, agos fi bwyr anna'r cywl fi'n Michael, agos fi chyflawn cywl chyma. Ich muss gar nicht gewitter können, du sagst gar schon die ein, du bist mir mal wohnen gar nicht hab da, wie schau hojan ach gar gar gani. Komm mal mein. Ich mal dann in Kollegen mal hätte. Aber ich bin der Forscher. Aber ich bin schon ein jung Kohl in der Zeit wie schon. Und dann heute begehrt schon der Kohl noch.
dar ascension agus bhí sé cas an dá rú. Chá sé pí am an sin blianta cas an dá rú, bhí sé ar céanaid.